Menyi banyakoiba ime iye location ya Nyabururu bunge ya Gitutu cha South nigo banyako bakuburirwa batige kwiya amagena chinsemecho kubwatikana mbure nyinge egendete gutwa kubwatikana muna nigo baranyako bakubeka amagemabo ase akongu gukwana ase barase yo gotinya oburendi amo gukwana ase ebarasa yo gotinya oburendi chinsemecho omu assistant chief Edwin Ondieki nigaboria abaibori kwenekenga abana kogenda bali skuru na korwa ekole tindi ase bali bakubwatirania ase ebikore byobosalia ate rwinjire isaine somugundo ndoba ntonga ine se mutation dogo che ground tonyora bunenchira yemo yogotinyo borendi naboigo koreta magenderero ase binyoro abamenyi kurwa se kenyuru Kenya kobalia bagotokemeye location ya Nyabururu igo batware barasa no mugambi asogokwanira amagenderero naboigo kugayana emechanderi bagenderete gwetera Maria kanko kukaita ase asiago igonde omugaka bwa ekenyuru Kenya matalo kiruka lero iga ntwabwate barasa yo mugambi ntubaito bakira aso nge gukwanira amagenderero ayatwalorire na ayatugukika kwara gukimotwa bakora wa nomo assistant chief Edwin Ondieki kurwa se sublocation ya Mwamusioma town ningobona boliri abamenyi bensemejwe gokeania okuiya kwa magena chinsemecho Maria tako kwa Ondieki Edwin omu assistant chief wa Mwamusioma town kuru Nyabururu location lero ntwabwate ebarasa kwa kubaraza aiga ese kenyero Kenya kubali abantu kuna bacha twabwate obosemia kuna abantu bakomenya chinga kie chimbura bunere nyinge ruguraiga abantu nkore mabare kwati baramagena igo bona mune mbure buchete twabakane mangana yo kwati magenda chingoro ime ikona atari gukwana nabamenyi bensemeywe nigo bona segeta obosimeki bwemete ne gwenete simekwe igoze serikali ngotebere toiki 15 billion by 2030 abantu abamba watemegondo n'abalimi bale igontu okuimiza twenga mangarayo nanyina bo elio kenyora magenderero chinsemecho abamenyi bensemeywe nigo balira yo kukubatesia eserikali kwa sababu ende toko chikunia abana siasa na kobe togeria nga asengencho yo bonene bwabo atwatebanga igo togote na musimamo no Kenya ase eserikali eleororo atinga kikine ari bwate kendera nyare gotoa chinga kibono abaibori baboriwe kwenekenga abana babo nkogenda bali chiskuru na konyora chisemi iyo bachigonchurulia amagimabo amatukankyo abujibwenga kimine emburero malaria nero abantu baregistersha asobunge elinde keraba ruwalire bagenda baruwaliwe abana boniga nkogenda bali chiskuru etwamiza abaibori bakikishe nga abana nkogenda bali chiskuru because serikali kutumira chibezo chiskuru skuru free chibasari nkuru chire saba gambia ba MP barure chibasari igo mwana onde wensta bwene ti go koberanka tiga abana bonse baegwe equal rights ebanyore basic education komenta naywe nigo bono bagikeria ebikora byobo salia nabego kubolia abaibori kubwaterana elio kwena kianga abana babo ngutwara bale chimbwa chingiya sabana ababande okora bagutaka ko ire bintu bya abantu bande elinde ngankwa gendere bale lakini amangana twayagikeri no members bakanje nga ebintu bitigwe abana beskie baira ne chikanisa aba elinde na baroba ko shape obugima bwa baadaye kuripoteri kataseni kyao bwanchete kyagetembe kurega sekenyuru Kenya kobalia yokutukemeye location ya Nyabururu imeje bunge ya Gitutu cha South iliterana igonkoro kwa Dipon Asanya